أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. N be Saatewo alkaaloo kontoŋ na. Alkaali de Ketu maa ŋa i nuyu. Almaamoo. Imam bi maa ŋa i nuyu. Chairman Ahmad Sarr. Chairman Ahmad Sarr maa ŋa i nuyu. N maŋ lafi ka kontondiŋo janfandi nak. Koy guddal nuyoo bi nag. Kaatu Sidi Ndiaye a ka ɲiŋ time moo dii to baake le. Sidi Ndiaye kuy bàyyi xel time bi la. Bari fo n soŋ na keebaa kontoŋo la, mu Suku Singhateh. Waaye suma kilifa Honorable Suku Singhateh. Aniŋ NPP ɲaatonkoolu mennu bee be jaŋ. NPP fi teew yëpp. Honorable ministers mennu be jaŋ. Honorable ministre yi teew fi teew. N be i kontoŋ na. Yëpp naa leen nuyu. Ka kontondiroo tambindi n faŋo kotoomaa bulu. Jël nuyoo bi nag jàllale ko, jaarale ko suma mag. Doctor Demba Sabally. Kooku mooy Doctor Demba Sabally. Regional Governor, ŋa i kontoŋ. Regional Governor, nuyu naa la. Ŋa i congratulate. La congratulate. N too diyaata le de. Mu ne too bi neex na. Bari nte ko ite taa le ye first taa. Waaye man dama yow sa bos moo jël first. Bari président ye a fanaŋ diyaata, URA fanaŋ diyaata le de. Waaye mu ne jël président bi URA tamit neex na. Woto saayiŋ n too bee diyaata. Waaye mu ne li too bi yëpp a neex. Alhamdulillah. Mu ne sant Yàlla ba mu bëri. A siifaa naata maŋ ke Gambia la taarikoo to. Président ye wuli. A taata, a maŋ taa politique la. Mu ne demul ci politique. A taata dookuu dulaa le jiibee. Mu dem, dem bërëbu liggéeyukaay. Ntolu mennu be jaŋ. Ñun ñi fi nekk. Ŋa dookuu ke mansakundaa. Liggéeyal nañ nguur. N be grassroots. Ñu ngi grassroots. N be politikoo kono. Ci politique bi. Ŋa kuulu je. Te gis nañ ay ɲiŋ too kono. Ci biir too bi. N maŋ dillaa ko a be soto la Jawwayi. Yàggul leen ne Jawwayi. Ka needooroolu taa ka i dookuu Gambia Steel Factory. N maŋ dillaa ko a be ke la jaŋ. Joppoon ne nañ am factory bu nga xam ne di leen jël ci Gambie. Travelling bag niŋ sarakuloolu bi taa Angola ka baagoo meŋ samba ka wo dookuu Gambia jaŋ. N maŋ dillaa wo fanaŋ be soto la jaŋ. Wo bee keta President Barrow la jamaanoo le kono. Siisee malayandi dulaa. Siisee wo ka taa fo siisee 45. President Barrow la jamaanoo la a keta jaŋ. Ka jaboo dookuu. Fo moolu maŋ a baŋ noo saŋ na. I ka i miira i be a fintindi la banka ɲaameŋ. President Barrow la jamaanoo le ye a samba naŋ jaŋ. Ka lopitaanoolu dookuu. Meŋ ye a loŋ ko hani tubaaboolu ye a doo i la saatewo doolu. Wo lopitaan siifaa ti jee. President Barrow le ye a ke jaŋ. Ŋa independence siifaa jamaa le je. Political independence keta le. But real independence, President Barrow le ye a samba naŋ. Ŋa a kalamuta ko lopitaanoo loota daameŋ Mankamankunda. Moo doolu le lafita naa la ka maakoyiroo samba naŋ. Barrow ye a la naamoo taa, a ye a seyindi ali ma. Ɲiŋ ne mu democracy ti. Democracy maŋ ke sonkoo dammaa ti. A maŋ ke nendiroo ti. A maŋ ke ɲoo kajafoo ti. A maŋ ke karte fayoo dammaa ti. Democracy mu meŋ ti, ali la naafuloo, ali ka meŋ dii mansa la, aduŋ a maŋ ke a taa ti, a ye dookuwo ke ali ye, ali ye a je. Bari mu kerewaŋ, ali ye ali la siloolu je le. I taata Sadikeɲe, lopitaanoo le bi jee. Tumanna, lopitaanoo bi jee. Bari meŋ faŋo kaawakuuyaata ɲiŋ bee ti, mennu ye bankoo la seeloo teyi. His Excellency Hassan Musa Kamara. Ka lopitaanoo toolaa la Tumanna. A siifaa nana maŋ ke. Ntolu Badibunkoolu, n maŋ feŋ soto n be meŋ fo la President Barrow ye, fo ka a fo a ye i niŋ baara. Fo ka a fo a ye a baraka. Kaatu i ye kuu le ke Badibu. A nana maŋ ke. N maŋ miira ko a be ke la. Moolu ye a muta kunuŋ Sadikeɲe. A ko Taalaa Sheriff Mustapha Dibba. Hani state burial a maŋ a soto. State burial a maŋ a soto. Abu Karamba Gassama ɲolu be wo le ɲaama. Bari bii, lopitaani ɲontaŋo, meŋ maŋ hilla la, President Barrow ye a loo. Ma ne su fi yemoon sax mu neex waay. Bari a maŋ daŋ wo to. A ye n na Badibu Alfaa taa. A ye Gambia la ɲontaŋo taa, Sheriff Mustapha Dibba, ka a toolaa ɲiŋ lopitaanoo la. Wo Sheriff Dibba, meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ Gambia ye independence soto, doolu ko ŋa taa seefaa taa. Sheriff ko n be n faŋ sunkodoo kodoo le soto la. A ye ke dalasoo ti. A ye n na central bank loo. A ye economistoo bondi Sri Lanka. A ye deputy governor bondi England. A ye Gambia diŋo ke governor ti. Wo le ye dalasoo simma. Kunuŋ ɲiŋ ɲoŋ tumoo lem, President Barrow ye lopitaanoo inaugurate. A keta kuu baa ti. Kaatu m be bii meŋ kono bii, history lonnaalu ye meŋ fo, bii ɲoŋ luŋ in 1971, wo le Sheriff Mustapha Dibba ye dalasoo kulli Gambia, ka a ke n na kodoo ti. Ali ka kaawaa moo doolu ma banta. Mennu be ali fee jaŋ, wolu ye meŋ ke, wolu maŋ a ke waayi. Politician be Senegal, a ko niŋ a gaɲeeta, i be CFA bondi la, i ye fansuŋ kodoo soto. Janniŋ a be wuluu la, janniŋ wo be wuluu la, Sheriff Mustapha Dibba ye n na dalasoo ɲiŋ na independence maŋ tambi wo la waayi. I la currency, i la dapaasoo, i ka meŋ bondi, a ye ke i faŋo la kodoo ti. Sheriff Dibba le ye a dii n na. Bari jamaa maŋ a loŋ a ye. Bari President Barrow naata, Sheriff Dibba baleta. President Barrow ye a murundi naŋ. A ye a immortalize Gambia la taarikoo kono. Badibunkoolu, ka bo Pallody naŋ, ka naa fo Kerewan jaŋ, n soolata mun ne la kotenke? A ye jiyo dii n na, a ye kuraŋo dii n na, a ye siloo dii n na, a ye chairmanoo dii n na, a ye minister dii n na, a ye ali diŋo taa, a ye a ke special advisor ti. Wo niŋ moo mu Badibunkoo ti, nte le mu Badibunkoo ti waayi. N faa bota Sabha le, n baa bota Badibu jaŋ, Yiliyasa, Mbariŋ Kunda, Kerewan Sheriff Kunda, m be ali kontoŋ na. Ali diŋo, President Barrow ye a ke special advisor ti, a la mansakundaa kono. Tuma meŋ na, moo doolu ko, wo diŋo te dookuwo ke la kotenke. President ye a taa, a ye a kuu, fo a seneyaata, a ye a muu niŋ sanijiyo la, a ye a ke ɲontaŋo ti fondinkewolu kono. Wo le ye a tinna niŋ n ko the youths are happy, a ka moo doolu koŋ. My youths, are you happy? Are you happy? Are you happy with President Barrow? Are you happy with President Barrow? N ko m be meŋ fo la wo le ko, President Barrow, niŋ IEC si soŋ, niŋ i si soŋ, niŋ IEC si soŋ, niŋ a tara oppositionolu haaɲita, n kana 2026 batu waayi. Ŋa meŋ je kunuŋ, ŋa meŋ je bii, kunuŋ kabiriŋ i be duŋ na Kerewan, i la soldaaroolu faŋo maŋ haaɲi de. Kabiriŋ youthsolu wulita naŋ, i niŋ i la happiness, i niŋ i la happiness karamaanoo benta. Nte ŋa a loŋ ne ko, karte fayoo, a te moo niŋ President Barrow teema ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Meŋ sonta wo leŋ, meŋ maŋ soŋ wo leŋ. Ko ST Brikama Boyo ka meŋ fo wo leŋ ko, hani wo nte wo leŋ. Bari m be meŋ fo la jali, Sidi Njai be korontoriŋ ne, fo n se ɲiŋ kumoo seneyandi, ntolu be pareeriŋ ne, n na bureau, a maŋ soola a ye taa gym, a maŋ soola a ye exercise ke, kaatu wo luŋ kabiriŋ ŋa finti taamaŋo la. Saami a dunta dulaa doo to, nte faŋo maŋ haaɲi ka futa jee de. Hani soldaaroolu faŋo silata le de. Bari President Barrow, niŋ a wulita pour ka advance, hani jinnoolu ka siloo bula a ye le. Wo donc niŋ IEC sonta, niŋ oppositionolu pareeta, ko 2026 janfata le waayi. Badibunkoolu pareeta le, m be kartewo fayi la le, m be Barrow re-elect la le, a be continue la le, a ye ke Gambia la presidento ti, a ye ke OIC la presidento ti, ko hani UN, niŋ m pareeta, n si a samba wo to fanaŋ, ŋa a ke secretary general ti, kaatu a jarita a la le, dookuulaa leŋ, a maŋ ke fusiriwale ti, a buka moo jamfaa, ate le youthsolu la championoo ti, ate le musoolu faasaalaa ti, ate le kuu samba naŋ Gambia, meŋ nene maŋ ke, somandaa kiliŋ, bankoo bee kontaanita, the youths are happy, the women are happy, the mayorolu are happy, Jalloolu are happy, the journalists are happy, everybody is happy. Ko even the Sarahules are happy, why? Sidi Njai, a baraka, thank you very much.